Wid tid i d-ittwalin TQ5, ad nruḥ ar Bgayet, ar Bgayet, dinna yettidir yiwen umeɣnas n teqbaylit, d aqbur, d ameɣnas, terḥa-t aṭas, aṭas teqbaylit, d aneɣmas u d ameɣnas. Ad d-uɣaleɣ ɣur-s ar zdat, ahat ad d-ḥkuɣ amezruy-is, mačči d taswiɛt. Tura, acu i yi-wwin ɣur-s, akkaki, bɣiɣ ad nemmeslay ɣef kra n tlufa i yuɣen akkaki tamurt n Leqbayel, n Leqbayliyen, akka tura, ma akka i nhedder. Waki qqaren-as Ḥafiḍ, Ḥafiḍ azul. Azul a Racid, ɛeslama-k. Yennayer ameggaz. Yennayer ameggaz i kečč d twacult-ik a Ḥafiḍ, yakk imezdaɣ n Bgayet, Iqbayliyen s umata, Imaziɣen s umata, akken llan deg umaḍal. Ḥafiḍ, aseqsi amezwaru, ass-n ussan-agi, annar n tsertit, n tmetti n tmurt n Leqbayel, yeḥma mliḥ mliḥ, aṭas akkaki n tlufa i iḍerrun. Taluft tamezwarut, lfinumen-agi n lḥerraga i yuɣen akka tamurt n Yiqbayliyen, twalam-t-id ussan-agi di TQ5, 23 ilemẓiyen iqbayliyen n Bgayet i iruḥen ur d-uɣalen ara, mazal ur d-iban ara lexbar fell-asen. Tamsalt tis snat, d Crif Mellal, acu i s-iḍerrun akka di Tizi Wezzu, aselway n JSK, u tamsalt taneggarut ad nuɣal ɣur-s, daɣen d tamsalt n lǧameɛ n At Weɛban, acu i yeḍran akka, mi twalam, acu twalam, ijadarmiyen ruḥen akka At Weɛban i wakken ad xedmen la convocation i gma-tneɣ Lazar Bisadi d umeddakel-is Rabaḥ d wiyaḍ. Ihi, ad nruḥ ad nesqerdec tilufa yiwet yiwet, nekkini d Ḥafiḍ, aseqsi-w amezwaru a Ḥafiḍ, acu ad d-tiniḍ ɣef ḥerraga Iqbayliyen, i tikkelt tamezwarut i nwali Iqbayliyen ad ttruḥun akkaki am akken i xeddmen Izzayriyen wiyaḍ. Tanemmirt-ik a Racid, akken teẓriḍ, lfinumen n lḥerraga d ajdid ar ɣur-neɣ, c'est-à-dire ur yelli ara si zik, c'est pour ça que ass-ayini il suscite énormément de soutien, de solidarité de la part n tmurt taqbaylit. Semmeḥ-iyi kan, c'est-à-dire, nnumeɣ heddreɣ s tefransist, donc maɛlic, semmeḥ kan ma maɛlic a Ḥafiḍ, maɛlic a Ḥafiḍ, kemmel. Donc c'est pour ça que le phénomène n lḥerraga d amaynut ar ɣur-neɣ. C'est pour ça que lɣaci akk ḥussen-as, lɣaci akk ttwaqerḥen, c'est-à-dire rran iman-nsen deg umkan n les parents n les jeunes-agi i yeṭṭfen akka, wisem-is akken, les bâtons-agi de fortune, bac ad rewlen si la monotonie n tmurt-agi, bac ad rewlen si les interdits, bac ad rewlen, xaṭer iban-ak lḥal, le régime politique algérien, c'est un régime totalitaire qui contrôle tout. C'est-à-dire, ayen i txedmeḍ, ma yella mačči d leḥram, d l'interdit. Donc, ass-agi, ma ara twaliḍ un enfant, yeḥwaǧ ad iǧelleb, yeḥwaǧ ad ilɛeb, yeḥwaǧ ad yeɣli, yeḥwaǧ, on peut pas l'en empêcher. Alors, tura les jeunes-agi daɣen wwḍen-d à un âge anda ils ont envie de vivre. L'âge de puberté, c'est l'âge de, c'est-à-dire, wwḍen-d à un âge, c'est-à-dire, ḥwaǧen ad ɛicen. U tamurt n Lezzayer, kullec iɣleq. Kullec, ma mačči d leḥram, d l'interdit. Donc, c'est pour ça, ass-agi, les jeunes-agi-nneɣ ttufin, donc, nessaram, est-ce que ad tili une mobilisation meqqren bac le phénomène-agi ad yefrini. Tura ur d-neqqar ara ad t-neḥbes, parce que dayen i lancé, et puis le régime-nneɣ, il ne compte pas changer. Donc, au moins, ad tili une mobilisation concrète bac ad yeḥbes le phénomène-agi. Tanemmirt, tanemmirt-ik a Racid Amadou. Tanemmirt a Ḥafiḍ, waki atan d asentel amezwaru i bɣa ad nawi ameslay fell-as. Tura, daɣen ussan-agi atan yeqwa umeslay ɣef Crif Mellal, aselway n JSK, ṭṭuqtent fell-as akkaki wigad i bɣan ad t-sseɣlin, maca aṭas n Yiqbayliyen akkaki i ifehmen mliḥ timsalt, kkan-d ar tama-s. D acu d tamuɣli n Ḥafiḍ ɣef tmettant n Crif Mellal? C'est-à-dire, tamɛayt n la JSK mačči n wass-a. Asmi yella Ḥennaci yakan, ils lui ont fait de toutes les couleurs, et puis c'est toujours la même équipe. Ma tecfiḍ, leɛwam-nni n leɛruc, d wiyi yakan, c'est les mêmes individus i tt-yeẓedmen, c'est-à-dire les locaux n la JSK, bac ad sen-sserɣen les archives-nsen. Wass-a tura, ad k-qqaren Ḥennaci, Ḥennaci, ad t-yerḥem Rebbi, d argaz lɛali. Et ils sont en train de mobiliser tous les moyens de l'État pour casser la JSK. Xaṭer imi iḍelli kkaten deg Ḥennaci, ass-agi daɣen ad kkaten daɣen deg Mellal. Mais en réalité, bɣan ad rẓen la JSK, parce que la JSK, akken i neɛlem yakk, c'est le symbole de la Kabylie. Ɣennan fell-as icennayen, ulac wi tt-iḥemmlen ara. La JSK, elle fait partie du patrimoine-nneɣ s tmurt n Leqbayel. Donc, ass-agi, aql-ik ad tettwaliḍ lɛibad-agi i yesruẓen akka deg la JSK, il faut bien préciser, parce que Mellal d lɛebd. Ass-a yella, azekka wissen. Akken i yella Ḥennaci iḍelli, ass-agi atan gar ifassen n Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, ma twalaḍ wigad i yettruẓun deg la JSK, atni-d ttɛeddayen deg les télévisions, la propagande n régime. Ur d-ttɛeddayen ara deg usem, deg les meetings, deg Tizi Uzzu, neɣ deg imukan i izeddigen. C'est-à-dire, les chaînes télévision-agi n régime, iban-ak lḥal i wacu tt-yessexdam. Donc, yessexdam-itent i lfayda-ines kan, yessexdam-itent bac ad yawi iqeddacen-is, bac ad itransmiti le message s wacu ara d-yessaweḍ lebɣi-s, notamment ad yerẓ tamurt taqbaylit, ad issemer la zizanie, ad ixdem des trucs de diversion, bac lɛibad ur ceɣlen ara d lecɣalat i d-ɛellen deg le programme-nsen, wa ttabaɛen tixnanasin-agi, wa ttabaɛen, mais sinon, icebbeḥ-iyi Rebbi am akken Mellal daɣen le message-ines yessaweḍ-it. Yenna-yas lɛibad-agi bɣan ad rẓen taqbaylit, mačči d nekk i bɣan ad rẓen, et puis nekki, je vais leur tenir tête. Donc, ilaq Leqbayel ad fiqen, ilaq Leqbayel ad fiqen déjà mi ara nettwali lḥirak deg tmurt n Leqbayel kan, i mazal yettkemmil, donc, il y a de quoi se poser des questions. Amek? Yeɛni ur ẓrin ara Leqbayel-agi belli ils sont détestés par les autres wilayas d'Algérie. Ur ẓrin ara belli ur yezmir ara yiwen ad iddem taɛlamt Imaziɣen dans d'autres wilayas d'Algérie sans qu'ils soient lynchés par les habitants n la wilaya-nni yakan. Ass-agi tura ad twaliḍ Xerraṭa, ad twaliḍ Bni Wertiran, et ça commence à bouger ici et là, avec des slogans n taɛrabt, avec des revendications qui ne concernent rien. Tamurt n Leqbayel, xaṭer nekkni tamurt n Leqbayel, nennum d le combat. Nettkumbati f akal-nneɣ, nettkumbati f les besoins-nneɣ. Aql-ik ad tselleḍ, Racid a gma, chaque jour, lɛibad, pour rien du tout, ad ɣelqen iberdan, pour faire pression sur les autorités, pour attirer leur attention et les forcer à régler leurs problèmes. Donc, nekkni s Leqbayel ass-a, mi ara d-ffɣen akka ɣer lḥirak, alors que partout ailleurs, dans toutes les autres wilayas du pays, ur nesli ara kra ffɣen-d. Donc, ass-agi, qu'est-ce que ça veut dire, lḥirak-agi n la Kabylie? D acu i yebɣa ad d-yini akka? Ha-t-aya, yeɛni, grosso modo, qqneɣ-d l'affaire n Mellal akked d lḥirak akked kra n Leqbayel, anida i tteddun dans, isem-is akken, i yiwen ubrid akka-yi, ur t-nefhim ara. Ur t-nefhim ara, d acu kan ad nini, ad ten-yehdu Rebbi ɣer lxir, xaṭer lukan d abrid i iwulmen i d-wwin, tilaq ulac win ur yeddan ara did-sen. Tilaq nekkni d imɣaren ad neddu did-sen. Mais akka i tura, atan ad nesmuqul kan wa s-neqqar ad tt-isuffeɣ Rebbi ɣer lxir. Voilà, Racid. Tanemmirt, yelha mi d-tenniḍ teqqneḍ tamettant n Mellal ɣer wayen iḍerrun akka deg umussu, kma neqqar lḥirak, akka amek i yella tura, xaṭer nekkni nebɣa ad d-nefk yid-k tamuɣli n yisallen neɣ n revue de presse, acu akka iḍerrun akka di tmurt n Yiqbayliyen, sya ɣer da, akkiki yiwet i ddurt, tikkelt i ddurt neɣ snat akkiki n ledwar, akka d-nettuɣal ɣur-k ad takeḍ la revue de presse, acu akka iḍerrun akka deg unnar n tsertit, n tmetti, n tadamsa, n waddal, yakk ayen iḍerrun di tmurt n Yiqbayliyen. Yeqqim kan ad tt-nekfu s weḥric wis kraḍ, wis tlata, a Ḥafiḍ, ad d-tefkeḍ tamuɣli-inek, acu tettwaliḍ ɣef temsalt-nni n lǧameɛ deg At Weɛban, acu yeḍran akkiki, atan ussan-agi twalaḍ ijadarmiyen usan-d i wakken ad awin Lazar Ben Sadi akked Rabaḥ, d, sliɣ ura d tanemhalt n uɣerbaz amenzu, neɣ la directrice de l'école primaire i d-ifkan akkenni les moyens wakken ad sfuglen yennayer dinna. Elle a été convoquée par la gendarmerie, d acu kan d-isbeggen belli les gendarmeries, la gendarmerie, d acu d aɣbel-nsen, c'est le contrôle à la fois des écoles et des mosquées qui les intéresse, c'est pas la sécurité. Akka i d-qqaren akka aṭas wigad i ssenqaden akka di Facebook neɣ deg uẓeṭṭa n tmetti s umata. D acu d tamuɣli n Ḥafiḍ? Racid a gma, iban ccɣel. Iban ccɣel, d acu kan lḥaǧa ur ẓrin ara, c'est que, c'est-à-dire, il y a un océan gar régime-agi d Leqbayel. Amek yeɛni, il est aussi aveugle pour ne pas voir que Leqbayel, c'est-à-dire, c'est un peuple pacifique. Il a résisté à des milliers d'années de conquête et d'invasion. C'est un peuple pacifique et intelligent. Yerḥem waldik a Racid, mi ara twaliḍ des vidéos tura qui circulent sur les réseaux sociaux. Ad twaliḍ deg la wilaya-ihinna arabophone, xedmen tameɣra s lqeṣba, d ccṭaḥ, d iḍebbalen, et cetera. Récemment, iḍelli kan, walaɣ yiwen n lǧameɛ daɣen dans une grande wilaya, anda i serrḥen s leɣnawi ccerqi. S leɣnawi ccerqi, carrément, la vidéo-nni xedmen-tt-id kra n les jeunes, ad ttɛeggiḍen, ad ttlumun les responsables n lǧameɛ, qqaren-as: "Cuf, cuf, راكم درتو, ها واش درتو, nekkni, zeɛma, vous nous accusez de vendre les tikaciyin, neɣ la drogue, neɣ wihin, et cetera. Alors kunwi, aql-iken txeddmem lmunker deg lǧameɛ." Mbeɛd ɣɣaren-asen Allahu Akbar, wihin, c'est-à-dire, aya, c'est des pratiques qui sont fréquentes au niveau national. Lǧameɛ mačči d lkazirna, lǧameɛ mačči d amkan, yeɛni, i ixuṣṣen kra n l'activité akka. Lǧameɛ, c'est un lieu sacré, mais surtout, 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 c'est un lieu social. C'est-à-dire, deg zik, ɣer Leqbayel, d'ailleurs, d lǧameɛ n Leqbayel, d nutni i t-yebnan s yidrimen-nsen, s volontariat-nsen. Et puis, pour perturber tout ça, ad sen-d-ttawin les chioukh qui viennent des régions qui ne comprennent même pas les us et coutumes kabyles. C'est-à-dire, ad bɣun ad d-imposin lɛeqliya, par exemple, ma yusa-d deg Beskra, neɣ deg Beccar, neɣ deg Mdiya, neɣ de quelque part, ad d-awin akken d-isen lɛeqliya n Mdiya, neɣ Beccar, neɣ Wad Suf, neɣ Beskra-nni, pour l'imposer i taddart-nni. U annect-a, c'est une agression, généralement, ur ttqebblen ara ṣṣḥab taddart. Donc, ass-ayi tura, ma d agella, pour un fait banal am wayi, pour un fait banal am wayi, lǧameɛ, il accueille timeɣriwin, il accueille des événements culturels, neɣ sociaux, neɣ wihin tihin, seg zik neẓra-tt tayini. Parce que lǧameɛ yeqreb ɣur ccɛeb-nni n taddart-nni. Lǧameɛ-nni, c'est une structure qui appartient i taddart-nni. Donc, ur tesɛi ara ce genre de restriction. U ccɛeb, lɣaci, ttqadaren lǧameɛ, c'est sacré. Ils l'entretiennent, ttpeinturin-tt, ad d-asen yiɣriben si Fransa, ad walin ulac les tapis, ad ceggɛen ad d-aɣen les tapis, ad d-asen ad d-afen ulac la climatisation, ad ceggɛen ad d-awin la climatisation. Ddula ayagi, elle veut tout contrôler. Ha-t-aya, snin imi d-nehder ɣef lḥerraga, d wagi i d awal qui a poussé, d tagi i d ssebba qui a poussé, et qui, inchallah, ça ne va pas continuer, yeɛni, dans la même lancée, bac ad ternu ad tpusi dderya-nneɣ daɣen, ad rewlen deg tmurt-ayini, et même des universitaires. Walaɣ récemment belli ils ont refoulé une bonne douzaine de jeunes étudiants deg l'Occident, deg tmurt n Canada, par exemple. Il y a d'autres événements daɣen, ass-agi ur nsell ara s-sen, mais llan, izmer lḥal deg l'Allemagne, izmer lḥal deg l'Australie, izmer lḥal deg l'Angleterre, qui ont été refoulés. Donc, ɛla ǧal lɛeqliya-agi n udabu-agi amhersan, lɣaci, surtout Leqbayel, c'est des gens sensibles. C'est des gens, c'est-à-dire, ar ɣur-sen, la liberté, c'est l'air qu'ils respirent, c'est l'oxygène. Donc, ma dagi txeddmeḍ-as des restrictions, atan winat ur tt-id-rebḥeḍ ara à la cause-inek. Et c'est pour ça que le régime-agi, c'est-à-dire, il y a un grand fossé qui le sépare, lwaḥi d la Kabylie, lwaḥi d Leqbayel. Ur yefhim ara. Leqbayel, ils sont pacifiques, ils sont très, très intelligents. Ur d-ttɣen ara deg les magouilles-ines, parce que le régime-agi yebɣa ad yeppusi Leqbayel ar la violence, akken ad yeppusi yakan en 2001, yebɣa ad yesnulfu daɣen leɛruc en 2021-yini, mais ass-agi Leqbayel bḍan-tt d yiman-nsen, bḍan-tt di ṛṛay, ma d agella kkren-d ass-agi, ça ne sera plus pour demander une deuxième session de bac, pour demander une plateforme scellée et non négociable, mais pour demander purement et simplement timunent n tmurt taqbaylit. U tanemmirt a Racid Ayma. Tanemmirt a Ḥafiḍ, ad d-rnuɣ deg wawal-ik, axaṭer nniɣ-ak iṭuqqet umeslay ussan-agi deg uẓeṭṭa n tmetti, d akken Leqbayliyen zeɛfen aṭas, aṭas imi ijadarmiyen ruḥen ɣef temsalt-agi n les haut-parleurs di lǧameɛ n At Waɛban, terḥa-ten temsalt, dɣa ruḥen ad convoquin Laẓar Sadi akked Rabaḥ, ɣas ulamma sfehmen belli d live kan i xedmen, maca ruḥen ad ten-id-convoquin, mačči d wagi d aɣbel, akka i fehmen aṭas n Yiqbayliyen di Facebook wala deg uẓeṭṭa n tmetti s umata, d akken ayen yerḥan akka adabu azzayri i d-iceggɛen ijadarmiyen-ines, d akken yugad ad sen-iruḥ le contrôle n la mosquée, ur fhimen ara ar tura mazal belli ur fhimen ara lǧameɛ ar Leqbayel imxalaf d la mosquée akken i tt-ssnen nitni d wiyaḍ, akka di Lezzayer, akka i t-id-tenniḍ, il joue un rôle social. Lukan dɣa ijadarmiyen-agi, a Ḥafiḍ, d la sécurité, les citoyens i ten-yerḥan, tili akka ils seront dérangés aussi par les prêches incendiaires i xeddmen yal lǧemɛa, si 12 alamma d 2, s les haut-parleurs, s leɛyaḍ-nsen, ils dérangent yakk les passants, ugad igganen, imɣaren, imecṭaḥ, akka ad ten-déranger, wamma ki kan bɣan la sécurité neɣ le bien-être des citoyens kabyles, ad ruḥen ad sen-inin ur sexdamet ara les haut-parleurs, ma txedmem des prêches n wass n lǧemɛa, yerna, en plus de ça, agression sur agression, c'est s taɛrabt, yukan moi s teqbaylit. Donc, annect-agi, a Ḥafiḍ, ur ẓriɣ ma twalaḍ, nekkini deg unebdu-nni n 2018, xedmeɣ-d akkenni yiwen akkenni reportage, ruḥeɣ filmiɣ-d un prêche di tmurt n Yiqbayliyen, di yiwet n umkan akkenni, anda ḥeḍreɣ si 12 alamma d 2, je dis bien, 2 n sswayeɛ deg wass n lǧemɛa, le haut-parleur d Lqur'an, suivi de dors, suivi de truc. Aṭas i tt-ifehmen belli d tiyita i d-kkateɣ ɣef l'islam, mačči d tiyita i d-kkateɣ di l'islam, neɣ di la foi islamique, que j'ai toujours respecté. D la pollution sonore-nni, j'ai osé utiliser le mot, c'est la pollution sonore, axaṭer d ayen yettaǧǧan ara lɣaci ad gganen, ad steɛfun, wigad ur nelli ara d imselmen, ur ten-terra ara tmara ad slen i wannect-nni. Voilà, nekkini j'aimerais bien, yukan la gendarmerie ad truḥ, wigad i yesselḥayen leǧwameɛ dinna di tuddar n Leqbayel, ad sen-inin berkat, ur ten-as-dérange aṭas lɣaci, ur xeddmet ara les haut-parleurs, ẓẓallet kan wagar-awen, wigad ur nettẓalla ara, ils sont pas, ur ten-terri ara temsalt ad slen i lecɣal-agi. Ihi, a Ḥafiḍ, i wacu i d-wwiɣ ameslay-agi, bɣiɣ, xaṭer ur tt-nexdim ara di TQ5, atan tura d tagnit i wakken ad tt-nexdem di TQ5, walit-tt-id, maca akka i t-id-nniɣ, mačči d tiyita ɣef l'islam en tant que foi religieuse neɣ spirituelle, waki urǧin nenna-d annect-agi, nenna-d kan belli on doit attirer l'attention belli annect-agi aṭas Iqbayliyen qebren, bɣan ad tt-id-inin, ur zmiren ara. Nekkini ruḥeɣ xedmeɣ-d annect-agi, lliɣ di tmurt, u tura ad tt-id-nesɛeddi di TQ5, acku mačči aṭas i tt-iwalan, ur tt-id-nesɛeddi di TQ5, attan ihi akka ɣur-wen, u s wannect-agi ad nekfu tadwilt-agi yid-k, a Ḥafiḍ, akka i d-nniɣ di tazwara, c'est une revue de presse, akkaki, i sya ɣer da ad d-sawaleɣ, ad d-takeḍ liḥala acu i iḍerrun di tmurt n Yiqbayliyen. Ih akka, tanemmirt-ik a Ḥafiḍ, ma bɣiḍ ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru. Tanemmirt-ik a Racid. D ayen yelhan, d ayen yelhan, c'est-à-dire une revue de presse hebdomadaire, c'est-à-dire d asqucceḍ sya u sya, pour donner un aperçu sur la société deg tmurt, sur la situation sociale, politique, économique. Ad d-iniɣ kan belli, surtout avec le confinement-yini, la situation s'aggrave dangereusement et le régime-yini, il est toujours détaché du vécu, du quotidien n lɣaci. Donc, il continue à, c'est-à-dire à instaurer ces lois liberticides. Tura ad twaliḍ des produits de première nécessité rnan deg ssuma, ad twaliḍ des taxes, ad twaliḍ des impôts, ad twaliḍ tura gren-as la justice, c'est-à-dire ad txellṣeḍ s ddreɛ, ad txellṣeḍ s wihin, trisiti ad tazzal, c'est-à-dire il y a énormément de pression que subit le citoyen ass-ayini, surtout nniɣ-ak en cette période de confinement, anda les activités sont pratiquement bloquées. Anda, c'est-à-dire le couvre-feu, et cetera. Donc, rien, ça ne circule pas librement comme avant. Ur tedda ara lḥala normalement akken i tella uqbel le confinement. Donc, tura, la pression terna u s lqewwa f lɣaci. Donc, ad nini kan ad tt-issufeɣ Rebbi ar lxir d aya. U tanemmirt-ik a Racid, tweɛreḍ ad yi-d-tɛerḍeḍ akka. Tanemmirt akka. Ihi akka, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim ihi areportage-agi xedmeɣ deg unebdu, ɣuct 2018, zdat yiwet n tmezgida neɣ n lǧameɛ di tmurt n Yiqbayliyen, walit-tt-id. Wid tid i d-yettwalin TQ5, aql-aɣ dagi d taḥawact kan tamecṭuḥt. I wacu? Axaṭer wwiɣ-tt-id, aql-aɣ deg wass n lǧemɛa. Aql-aɣ dagi di taddart neɣ taɣiwant n Leqbayel. Maca, teslam, deg wass n lǧemɛa, yettili-d taẓallit deg wass n lǧemɛa. Ad twalim si 12 alamma pratiquement d 2, 2 swayeɛ, xedment le haut-parleur, xedmen Leqran. Leqran-agi, après, ad tt-id-tbeɛ lxeṭba s taɛrabt, u daɣen taẓallit. Annect-agi akk le haut-parleur, 2 swayeɛ, ɣas lɣaci ur ttẓallan ara, ileḥḥun deg iberdan, ur ten-terra ara tmara ad sellen i temsirt, dders-agi, neɣ Leqran-agi tettwalim akka deffir. Annect-agi, ma ugad i d-icfan, nekkini cfiɣ asmi lliɣ mecṭuḥeɣ, lɣaci xedmen tadeyyanit-nsen, ugad ittẓallan, wigad, ulac akka les haut-parleurs-agi, le tisbuɣan-agi, dans la discrétion la plus totale, i xedmen la religion tineslemt-nsen. Acu yeǧǧan akka tura ṭuqqten lecɣal-agi? Nekk qqaren-as une pollution sonore. La pollution sonore, icba-yam diri-tt i tezmert n bnadem, la santé de l'être humain. U daɣen, en dehors de ça, tagi tu es en train de forcer les gens, ur nelli ara d imselmen i yellan deg iberdan, ad ilin, ad smeḥsisen i Lqur'an, ɣas ur ten-terra ara tmara. Llan imasiḥiyen, llan wid ur numin ara s ddin l'islam, donc icba-ya Rebbi, annect-agi, win yufan ad ibeddel, ad ibeddel, i wakken yal yiwen ad iɛqel amkan-is di tmetti taqbaylit i yellan d timetti n tuget, yeɛni une société plurielle, akken i tella si zik. Wagi kan d awal-iw, ma tgem tamawt, ur d-wwiɣ ara win ad d-ihedṛen ɣef annect-agi. I wacu? Lɣaci tekcem-iten tugdi. Nniɣ-asen yakk dagi, ruḥ ɣer lqhawi et tout, awaḥ ad hedṛen ɣef temsalt-agi, ad k-qqaren ala, ur bɣiɣ ara les problèmes, ur bɣiɣ ara les problèmes. Twalam, ur bɣiɣ ara les problèmes, acku la société tekcem-itt tugdi. Annect-a ur ilaq ara ad yili. Atan ur d-iniɣ ay atmaten, kkset tugdi ɣef yiman-nwen. Ayen ur ilaq ara, ur ilaq ara. Axaṭer ma yella mkul yiwen yettagad, ur d-yettili ara ubeddel. Atan ukiɣ d amedya kan, d taḥawact kan i wen-d-wwiɣ, i wakken i wen-d-iniɣ, nekkini j'ai pas de problème avec l'islam. Nekkini je respecte toutes les foi. Nekkini je respecte akk taddiyaniyin. Ha, tamuɣt. Muqel tura, aql-aɣ en plein centre-ville daki, acku lɣaci terra-ten tmara ad smeḥsen l'adan. Ur ten-terra ara tmara. Ma tella tessaɛeḍ vraiment la foi-inek, ma tessaɛeḍ la foi-inek, ddin, gar-ak d Rebbi, xdem-it gar-ak d Rebbi, fiḥel ma tuɣeḍ-tt-id partout. Wagi d izen bɣiɣ ad t-id-iniɣ, wanect-agi, ma nniɣ-d akka, mačči d tiyita ɣef lislam i d-kkateɣ, di lɛeqliya-agi tamaynut i d-unulfan. Zik asmi lliɣ mecṭuḥeɣ, ccix lǧameɛ, ulac les haut-parleurs, ur yettsuɣu ara partout, ur yettḥettim ara lɣaci ad ruḥen ad ẓẓallen, win yebɣan ad iẓẓal ad iẓẓal, win yebɣan ad iẓẓal ad iẓẓal. Donc acu lmeɛna n wanect-agi? Ata, tura acu ara t-id-iḍefren akka après, ad twalim d lxeṭba. D lxeṭba n lǧumuɛa, ay yilin ahat s taɛrabt, ur ẓriɣ ara akka tura acu amek ay yili, ssarameɣ ad yili xersum s teqbaylit, meɛna, encore une fois, wagi bɣiɣ ad d-iniɣ d izen a Leqbayel, ad ken-ihdu Rebbi, i awen-nessehmet i wakken ad nekkes yakk les bruits de fond-yaki i yellan deg la société kabyle. La société kabyle terwi, wa ijebbed, wa akken i qqaren s teqbaylit, ikerref. Ilaq ad nruḥ ar zdat, ad nruḥ ar tussna, ad nruḥ ar tezdeg, ad nruḥ ar tadamsa, ad nruḥ ar tatiknulujit, d acu i yesselḥayen les sociétés ar zdat. Tamsalt-agi n ddin, yal yiwen gar-as d tmeqbert-is, gar-as d Rebbi. Ur lejdud-nneɣ iqburen, akka i llan, ɛacen jmaɛ liman. Au nom de toutes les croyances, la laïcité à outrance, poussée à outrance. Ansi k-id-yekka akk lecɣal-agi? Akka i t-id-nniɣ i tikkelt nniḍen. Ad t-id-ɛawdeɣ. Ad ken-ihdu Rebbi. Kkset tugdi. Kkset tugdi, qablet iɣeblan-agi, on va les discuter autour d'une table. S'il faut qu'on fasse des conférences, des débats. Awi-k-id ad nekkes lecɣal-agi, ilaq ad t-nekkes. Safi, ulac win i yesɛan lkuraj i d-ihedṛen lehdur am igad-agi, wa ten-id-iniɣ, je les assume, akken yebɣu yeḍra. Ay atmaten, d ulaqrar ad d-nsers ar tqaɛet le débat. Wagi, ça fait partie des débats. Est-ce qu'on peut vivre la religion d'une façon personnelle, fiḥel ma teffeɣ-d ar berra ar tmetti? Ata tura, ad nsel i lxeṭba. Ata. Aslet. Aql-aɣ tmurt n Leqbayel. Ay ixeddem lxeṭba s taɛrabt. Yukan ad truḥem tura ɣer Turki, ay ixeddem lxeṭba-ines s turkit. Ad truḥem ɣer Iran s tfarisit. Aql-aɣ dagi deg tmurt n Leqbayel. Aslet. D acu i bɣiɣ ad d-iniɣ? Lecɣal-agi ilaq ad réglin une bonne fois pour toutes. Aql-aɣ nettruḥ ad nleḥḥu ar nnger ay atmaten. Yal yiwen ad yessexdem lmux-is.